Dzień dobry Państwu. Dzisiaj spotykamy się, aby porozmawiać o Teatrze Kaszubskim. Zjawisku niezwykle szerokim, skomplikowanym, trudnym do uchwycenia. Z różnych powodów zresztą tak się właśnie dzieje. Może dlatego, że metodycznych badań konsekwentnie realizowanych przez wiele lat po prostu brakuje. Ale inną kwestią jest to, że Teatr Kaszubski nie jest jak dotąd zinstytucjonalizowany. Nie jest taki, który dałby się zmieścić w jednym archiwum, gdzie moglibyśmy spokojnie usiąść na fotelu, przeglądać spektakle, czytać scenariusze, robić wywiady na przykład z aktorami czy reżyserami. Teatr Kaszubski za to jest w bardzo różnych miejscach, właściwie na terenie całych Kaszub i istnieje, co chcę podkreślić dzisiaj, przynajmniej od 100 lat. Otóż dlaczego 100? Mamy rok 1919, to jest ważna data. Data, która wiąże się z miejscowością na południu Kaszub, z Wielem. Tutaj oto pokazuję Państwu afisz, który związany jest z tym wydarzeniem założenia i prezentacji Teatru Wileńskiego, Teatru Wicka-Rogali. Dokładnie powstał w 1919, jak czujemy tę datę, w bardzo istotnym momencie historycznym, kiedy Pomorze i Kaszuby jeszcze nie były w granicach odrodzonej Rzeczpospolitej, bo to przecież było rok później dopiero, ale właśnie ten akt teatralny był sygnałem, iż społeczność kaszubska czuje się ważna, czuje się na siłach, aby zaprezentować swoje ja, swoje podmiotowe, podkreślam ja, podmiotowe, ponieważ mogli grać przecież w języku polskim, ale zdecydowali się zagrać w języku kaszubskim. Zagrali sztukę klasyka literatury kaszubskiej, czyli Aleksandra Majkowskiego. Zagrali jego humoreskę. Sam autor, kiedy zobaczył ten spektakl, nie do końca chyba był zadowolony z realizacji. Uważał, że aktorzy, reżyser, cała otoczka była zanadto, byśmy powiedzieli dzisiaj, przaśna, może za bardzo ludowa, może oczekiwał wyższej jakości, ale oów zespół to byli amatorzy i to ludzie, którzy przygotowywali ten spektakl, mając doświadczenia muzyczne, mając doświadczenia w recytacji, ale przecież nikt z nich nie był po żadnej szkole teatralnej, tak jak sobie to dzisiaj wyobrażamy warsztat aktorski. Ale chcę powiedzieć, że ten akt na początku właściwie 1919 roku i tego, co się potem już rozwinie w międzywojniu, to jest sygnał, który właściwie obowiązuje nas do dziś, czyli teatr oddolny, teatr realizujący się jako społeczna inicjatywa, jako akt miłości do domowej ojczyzny, miłości do Kaszub i także jak najbardziej do języka. Bo cóż jeszcze nazywamy Teatrem Kaszubskim? Skąd tutaj ten termin? Chcę podkreślić, że Teatr Kaszubski osobiście rozumiem jako coś realizowanego w języku kaszubskim przez społeczność kaszubską dla także odbiorców kaszubskojęzycznych. To jest dla mnie nade wszystko Teatr Kaszubski. Oczywiście ta sytuacja tutaj 1919 roku pokazuje, że to się nie dało tak wyłącznie odciąć tego, co kaszubskie, od tego, co polskie. I tutaj kolejny sygnał. Chcę pokazać tutaj oto fotkę, także z południa Kaszub i także z lat 20. To jest realizacja spektaklu w Gimnazjum Chojnickim, którą w sensie tekstu i reżyserii przygotował Stefan Bieszk, którego tutaj widzimy w środku, tak pod boki się złapał z taką brudką. To jest spektakl, który został zrobiony z młodzieżą gimnazjalną i właśnie był grany w języku polskim. Inne rzeczy, które przygotował teatralnie wówczas Stefan Bieszk, miały taki właśnie specyficzny
dzisiaj byśmy powiedzieli, bilingwistyczny aspekt, czyli były partie, były sceny grane po polsku, ale były także sceny grane po kaszubsku. I to pokazuje, że nie można tak wyłącznie mówić o teatrze kaszubskim jako wyłącznie kaszubskojęzycznym. Należy brać pod uwagę ten czynnik również i właśnie języka polskiego. Bieszk w latach 20. i potem 30., będący nauczycielem klasycznym, czyli języka łacińskiego w Chojnicach, realizował oczywiście sztuki po polsku i właśnie rozpoczął także granie, przygotowywanie spektakli w języku kaszubskim. Ale idźmy dalej. Także lata przed II wojną światową i przechodzimy do mniejszych miejscowości, bo przecież podkreślam, że teatr kaszubski rozwija się spontanicznie, oddolnie. Oto niewielka miejscowość Gowidlino i tutaj zdjęcie z lat 30., gdzie jeden z bardzo ważnych dla tradycji kaszubskiej intelektualistów i pisarzy, i także kapłanów, Franciszek Grucza, widzimy go tutaj na tym zdjęciu w środku, przygotował ze społecznością właściwie swoich znajomych, przyjaciół, mieszkańców Gowidlina spektakl na podstawie sztuki Bernarda Sychty, Hanka Sążeni. Sztuki, która grana jest przez każdy generalnie zespół i w latach 30. i potem po II wojnie światowej, ale pokazuje to zdjęcie, bo jakże skromne, technicznie rzecz biorąc, warunki tam panowały. Zwykła, malutka scenka, właściwie w takiej wiejskiej świetlicy, gdzie oświetlenia nawet elektrycznego nie było, gdzie właśnie aktorzy uczyli się roli w ciągu, nie wiem, miesiąca czy 2 miesięcy, ale gdzie przedstawienie, zagranie tego przedstawienia niezwykle integrowało całą społeczność. Bo teatr, ten, o którym dzisiaj chcę tutaj Państwu powiedzieć, jest bardzo silnie związany z poczuciem kaszubskości, z wyrażaniem swojego etnicznego ja. Te spektakle, zarówno w Wielu, jak i następnie tutaj w Chojnicach, czy jak pokazuje w Gowidlinie, wszystkie one podkreślały, że w takim kulturowym, problematycznym wówczas stanowisku i kultury niemieckiej, i kultury polskiej wobec Kaszubów, Kaszubi określali siebie, nie chcieli być tak zwanym pionkiem w grze, tylko chcieli podkreślać, że są gospodarzami ziem, które przecież od setek, wręcz tysiącleci zamieszkują. Te spektakle, choć tutaj pokazałem na razie tylko 2 sygnały, mówią o tym, że Kaszubi doceniają własną obyczajowość, własną historię, własną właśnie tożsamość i te spektakle temu służyły. Idźmy zresztą dalej. Popatrzmy, oto kolejna miejscowość na Kaszubach, małe miasto, wówczas w latach 30., z których pochodzi ten afisz, to miasto o niedługiej liczbie lat, odkąd dostało prawa miejskie. Ale chcę tutaj pokazać właśnie Hanka Sążeni. Plakat z tego oto wydarzenia, właściwie nie plakat, tylko dokładnie rzecz biorąc afisz, gdzie mamy oto sygnał, iż w niewielkich miejscowościach kaszubskich pojawiają się grupy tak wiejskie, jak i miejskie. Oczywiście wiemy, że patrząc tak jakby na liczbę mieszkańców ówczesnych Kaszub, największą tą siłą ludnościową mógł się poszczycić Gdańsk. Natomiast pozostałe miejscowości w latach 20-30 na Kaszubach, no to są miasteczka 10-tysięczne, no, nie są to tak duże miasta, nawet jak sobie wyobrażamy i dzisiaj. Ale to oto, że spektakle znowu kaszubskojęzyczne powstają w Kartuzach, w Kościerzynie, w Wejherowie, to jest znowu sygnał, że teatr kaszubski nie możemy wyłącznie sobie wyobrażać jako ludowy, bo mówiąc też o
tym znaczeniu, co rozumiemy za teatr kaszubski, oczywiście powiemy, że tradycja teatru ludowego jest tutaj organizująca. Tak, bo istotnie, jak sobie przypomnimy definicję, to z tradycji badań wiemy, iż teatr kaszubski można wywodzić z ruchu teatru ludowego. I tak jak tutaj, za chwilę możecie sobie też Państwo popatrzeć, widzimy na przykład taki jeden z akcji wydawniczej, takie było bardzo istotne czasopismo na całe Pomorze, czyli Pielgrzym, który wydawał także serię Czytelnia i tam właśnie pojawiały się teksty dla takich niewykształconych po żadnych studiach, tak, po żadnych szkołach nawet i średnich, dla takich czytelników wychodziły teksty i tutaj akurat tekst właśnie kaszubskojęzyczny Franciszka Sędzickiego, także grany jeszcze przed wojną. Więc to na pewno teatr kaszubski powinniśmy wiązać z teatrem ludowym, czyli tym, który się rozwijał od XIX wieku. Ale powinniśmy teatr kaszubski właśnie widzieć także jako teatr wywodzący się z niezwykle dalekich korzeni, wręcz antropologicznie najstarszych, najgłębszych, czyli z teatru, który nazwiemy rytuałem. Na razie jeszcze o tym nie mówię, ale także już przecież przed II wojną światową grane były spektakle, czy widowiska, czy teatralizowane obrzędy nazywane ścinaniem kani. To jest generalnie bardzo ciekawa kwestia, wymagająca wręcz osobnego wykładu. Na razie tutaj tylko rzucam pewne hasło, ścinanie kani, ale to mamy drugie źródło poza teatrem ludowym, właśnie ten teatr rytualny, ale trzecia kwestia to jest teatr obyczajowy, związany z kalendarzem agrarnym, połączonym właśnie z obyczajowością kaszubską i wówczas myślimy tutaj o spektaklach, działaniach związanych z obrzędowością wigilijną czy obrzędowością noworoczną. Więc to są przynajmniej trzy takie źródła dla teatru kaszubskiego. A jeszcze w tym wszystkim właśnie także przed II wojną światową pojawia się teatr etniczny, który jakby myśli przede wszystkim o kaszubskości i myśli o podmiotowości. I chcę tutaj pokazać właśnie też dzisiaj znany jedynie z opowieści i jedynie właściwie z jednej fotografii, ze spektaklu, który został napisany w sensie scenariuszowym przez Franciszka Gorucze i przez niego też wyreżyserowany, spektakl Cholera. Dokładnie chodzi tutaj o epidemię cholery. Właśnie przecież żyjemy w czasach, kiedy pandemia zupełnie czego innego nas bardzo zachwiała, wręcz całą kulturą europejską i gospodarką. Takie zjawiska także się rozgrywały przed II wojną światową. Pamiętamy epidemię hiszpanki, ale tutaj ten spektakl właśnie dotyczy wydarzeń związanych z pandemią, ale rozgrywających się przed II wojną światową i spektakl o tym właśnie, jakby ten punkt widzenia był ważny. Nie pokazywano tego, co się dzieje za oceanem, nie pokazywano tego, co się dzieje zaraz za granicami Kaszub, ale pokazywano społeczność, niewielką społeczność kaszubską i problemy, które tam właśnie zaistniały podczas tej pandemii. Nie wszystkie oczywiście tak poważne spektakle były. Tutaj z małych miejscowości kaszubskich także przedwojenny spektakl odgrywany w miejscowości Luzino, dzisiaj doskonale także steatralizowanej w miejscowości, gdzie teatr kaszubski istnieje ponad 80 lat, proszę Państwa. To jest tradycja, którą niewiele generalnie zespołów, niewiele miejscowości może się poszczycić. W Luzinie taki teatr regionalny istnieje do dziś. To jest jedno ze zdjęć, które dotyczy spektaklu znowu powstałym na podstawie twórczości Bernarda Sychty. Spektakl znowu z inicjatywy oddolnej, zrobiony dzięki aktywności osób, które były nauczycielami, byli na przykład, działali przy społeczności kościelnej
i z okazji na przykład uroczystości państwowych czy uroczystości właśnie takich społeczno-kościelnych realizowali spektakle. I to oto w Luzinie taka formuła się niezwykle mocno objawiła i można powiedzieć została do dziś. Chcę powiedzieć, że te przedstawienia, choć mówię o niewielkich miejscowościach, czy wioskach, czy w miasteczkach, były bardzo dobrze przyjmowane także poza Kaszubami. Zdjęcie bardzo ciekawe z tego powodu, gdzie się ono rozgrywa. Wyobraźcie sobie Państwo, że te zespoły z niewielkich miejscowości, ci amatorzy, którzy nie ukończyli żadnej ze szkół teatralnych, byli entuzjastycznie przyjmowani w Poznaniu, w Krakowie czy w Warszawie. To jest akurat tutaj zdjęcie, które pokazuje wieczornicę kaszubską, którą zorganizowano na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie z notatek wiemy, iż bardzo dużo osób na ten spektakl przyszło, zainteresowanych, nie dowierzając wręcz, że że kaszubskość może się przejawić właśnie w takiej formie artystycznej. Przy okazji chcę zwrócić uwagę na stroje, które tutaj się pojawiają, bo tutaj widzimy bynajmniej inne wzory niż dzisiaj nam się utarło w wyobraźni, jak wygląda tak zwany strój kaszubski. Tu w tych układach przedwojennych bynajmniej nie wygląda tak jak dzisiaj. Ale idźmy dalej. Powiedziałem o najważniejszym dramaturgu, który zaistniał jako zupełnie młody człowiek, kleryk, potem ksiądz Bernard Sychta, właśnie w czasach jeszcze przedwojennych, i których dalej pisał swoje sztuki w realiach po II wojnie światowej. I tutaj oto zdjęcie, które dokumentuje najambitniejsze wydarzenie Teatru Kaszubskiego przedwojennego, czyli założenie zespołu w Wejherowie. Co prawda ten plakat dotyczy roku 1946, ale ten zespół w Wejherowie już był w latach 30., który to zespół miał za zadanie tak jakby zintensyfikować, zogniskować aktywność teatralną i prezentować te rzeczy w jednej sali, w sali Prusińskiego, w miejscowości, która miała w zakresie kultury kaszubskiej od setek lat. I oto tam doprowadzono do zarejestrowania, do stworzenia zespołu, który rzeczywiście grał Sychtę jako bardzo ważny taki przejaw aktywności, jako taką wizytówkę, która była ogrywana nie tylko w samym Wejherowie, ale na terenach całych Kaszub i właśnie wyjechała poza Kaszuby, czyli wówczas na terenach Rzeszy Niemieckiej, czy też wyjechała na tereny Rzeczpospolitej. To było największe, można powiedzieć, wydarzenie, najsilniejsze, bo oto wszystkie gazety mogły opisać, mogli ludzie pojechać, sami Kaszubi, jak i nie Kaszubi, obejrzeć te spektakle. Można jedynie żałować, że niestety wybuch II wojny światowej właściwie ukrócił tę inicjatywę i ona już właściwie nie mogła dalej się rozwijać z powodu II wojny światowej. Ale po II wojnie światowej właśnie wracamy do tych lat 40., zaraz powojennych. Tutaj widzimy na przykład afisz z innej sztuki, innego autora, Jana Rąbskiego, ze sztuką Ją chcą na świat. Sztuka, która pokazywała po II wojnie światowej, że Teatr Kaszubski właśnie może też iść nie tylko w taką obrzędowość weselną, w jakiej się wyspecjalizował, częściowo wyspecjalizował się Sychta, ale może także iść w opis, problematykę życia obyczajowego. Ja chcą na świat jest to sztuka jednego z najambitniejszych autorów, niestety dzisiaj troszeczkę zapomnianych, Jana Rąbskiego, który napisał zarówno w języku polskim, jak i w języku kaszubskim. Jego sztuki właściwie w sensie obrzędowości to właściwie może jeden tytuł możemy wskazać, Rostrębarch, ale inne
to bardziej dotyczą właśnie problematyki lat 30., 40., 50. i problematyki tożsamościowej, co znaczy być Kaszubą, co znaczy być Kaszubą wobec kultury niemieckiej, co znaczy być Kaszubą wobec kultury polskiej. Te sztuki były trudne, dzisiaj one istnieją w rękopisach albo w maszynopisach, albo są wydane drukiem, możemy do nich sięgnąć. Tutaj została zagrana z różnych sztuk Romskiego tylko jedna. Mówię o niej, ponieważ Romski wyprowadzał teatr kaszubski poza coś, co nazwiemy atmosferą festynową, czy co nazwiemy atmosferą taką, takiego jakiegoś wydarzenia kultury ludowej. Żądał właśnie i od aktorów, i od reżysera, i od widzów odczytania. I te spektakle dlatego były już właściwie inną jakością teatralną. Bernard Sychta, bo żeby nie chcę tutaj udowadniać jakiejś tezy, że Bernard Sychta był wyłącznie autorem tematu obyczajowego czy też obrzędowego, chcę przywołać tutaj jego sztukę Przebudzenie, która była przygotowana właśnie już z takim projektem namysłu historiozoficznego, namysłu poprzez figury symboliczne, pokazanie wyobraźni kaszubskiej. Sychta oczywiście w Hanka Sężeni czy Dzewczę a Świat w tych dwóch sztukach pokazywał głównie życie wsi, ale w Przebudzeniu czy w swoich sztukach historycznych, na przykład Ostatnia Gwiazdka Mestwina, pokazywał właściwie dawność kultury kaszubskiej, dawność widzianą jeszcze nawet przed czasami, kiedy pojawiło się chrześcijaństwo na Pomorzu i na Kaszubach. I oto Bernard Sychta uruchamiał szereg mitów kaszubskich, tych oczywiście związanych z historią, ale także i tych związanych z wrażliwością. To w jego sztukach pojawiała się demonologia kaszubska, ale także angelologia kaszubska. Więc oto te propozycje właściwie nawiązywały do takiego neoromantycznego myślenia o sztuce teatru. Jak sobie najbliżej wobec kultury Kaszub przywołamy na przykład Stanisława Wyspiańskiego i jego sztuki sceniczne, to odwołanie się w tym momencie do Sychty i takich sztuk jak właśnie Przebudzenie będzie bardzo zasadne. To był właśnie autor, który podobnie myślał. I znowu te sztuki były grane na wsi, były grane w Wejherowie. Jak widzimy, ambicją tutaj nie było tworzenie technicznych jakichś nowinek, a odwzorowanie pewnego i historycznego, i obyczajowego tła. Natomiast poza Sychtą pamiętajmy, że od lat 50. znowu coś niezwykle ważnego i z jednej strony patrząc ważnego, ale z drugiej drastycznego nastąpiło w kulturze i kaszubskiej, i generalnie Europy Środkowej, czyli stalinizm. I chcę powiedzieć, że także i w tych realiach teatr kaszubski potrafił się znaleźć. Oto fotografia, która pokazuje jednego z aktywistów, jednego z reżyserów, także autorów Henryka Sucheckiego. Widzimy go tutaj w tej białej koszuli, mężczyznę z szelkami, który jest w takim ciekawym otoczeniu młodych ludzi w strojach roboczych. I to nie jest przypadek. tylko Hubert Suchecki pracował w zasadniczej szkole zawodowej o profilu samochodowym, więc pracował z młodzieżą. I aby ową młodzież na swój sposób socjalizować, aby przygotowywać do życia w kulturze także kaszubskiej, zaproponował im granie sztuk w języku kaszubskim z całą świadomością, że żyją w stalinizmie. I oto wybrał bardzo przemyślny sposób. Pisał sztuki, które na przykład dedykował jednostkom wojskowym albo oddziałom ochrony pogranicza, gdzie występowali marynarze, młodzi żołnierze, którzy przychodzą na kaszubską wieś, wypatrując ciekawych świata, także młodych dziewcząt. Więc pokazywał z jednej strony takie zderzenie tego kultura ludzi spoza Kaszub, którzy odbywają służbę wojskową na Kaszubach i samych Kaszubów,
ale to taki, powiedzielibyśmy, czynnik ideologiczny, no bo oczywiście młode Kaszubki są zaaferowane i całe rozanielone, że mężczyźni z Polski na nich spojrzeli i są chętni tutaj do rozwijania tej znajomości. Wszyscy są jakby zadowoleni z tej sytuacji, ale Suchecki ważne jest, iż pokazuje te złożenie się, spotkanie się tych dwóch kultur poprzez teksty śpiewane, poprzez same tańce kaszubskie. I oto tworzy specyficzne wodewile. Dzisiaj to byśmy nazywali wodewilem, czyli właśnie takim spektaklem bardziej śpiewanym niż mówionym. I taką drogę sobie tutaj wybrał Suchecki. Kilka spektakli, 52, 53, 4, 5, do 56 roku co rok powstawały spektakle typu wreje, czyli właśnie o takim pójściu w konkury, ale na przykład Ukryty Kapr to jest o relacjach takich, byśmy powiedzieli, kaszubsko-szwedzko-polskich. Nawet znajdziemy także i sztukę o przyjaźni kaszubsko-radzieckiej. Oczywiście czujemy, że te spektakle niektóre były propagandowe, ale powinniśmy, zanim będziemy krytykować Sucheckiego, powinniśmy sobie uświadomić, że była to według Sucheckiego szansa na to, aby w ogóle przemycić temat kaszubski w tych jakże smutnych wówczas czasach. I dzisiaj możemy poprzez zdjęcia, poprzez jego sztuki, no troszeczkę o tym poczytać. Ale chcę pokazać znowu taki czynnik, który z jednej strony ktoś powie, że to jest repolonizacja Kaszub, ale z drugiej strony powiedzmy, że to była być może w ogóle jakakolwiek szansa na to, aby teatr trafił na Kaszuby. Oto zdjęcie pięknego wozu, jak widzimy, lata 40. W Tuchomiu powstał teatr Tęcza, teatr lalki Tęcza. Teatr, który był od początku formułą objazdową. I to już jest zdjęcie z końcówki lat 40., kiedy otrzymali z tak zwanego demobilu z UNRY, jeżeli ktoś wie, co to jest UNRA, proszę poszukać. Generalnie dostali samochód, aby móc jeździć po kaszubskich wioskach. A początkowo jeździli saniami zaprzęgniętymi w wypożyczone konie. Wspominane są tutaj, mogę tutaj wspomnieć małżeństwo Czaplińskich, którzy właśnie założyli ów zespół. I oni to wspominają, jak przyjeżdżali na wioski kaszubskie, gdzie żadnej kultury, można powiedzieć, wcześniej poza nimi nie było kultury w sensie teatru lalkowego czy teatru. I oni właśnie prezentowali sztuki, które grane były po polsku, ale grane były o tematyce ludowej. Było to, można powiedzieć, z tego takiego kolonialnego punktu widzenia, było to jakiś akt polonizowania, był to akt też oswajania tak zwanych ziem odzyskanych, ale z drugiej strony wyzwalał ten teatr Tęcza, wyzwalał całą aktywność w tych małych społecznościach. Ci ludzie zaczynali sami szukać potem tekstów, sami potem stawali się animatorami kultury teatralnej. To oczywiście część tych spektakli Teatru Tęcza była zanurzona w ówczesne myślenie o tym, jak należy łączyć kulturę ludową z kulturą wysoką. Tutaj na przykład mamy zdjęcie z spektaklu Kaszubi pod Widniem, gdzie pamiętamy samo tekstowe założenie, najpierw Hieronima Derdowskiego, potem Jana Karnowskiego. Teatr Słupski, Teatr Tęcza sięgnął tutaj do tej realizacji Karnowskiego i stąd hasło Nie ma Kaszub bez Polonii, gdzie samo zdjęcie pokazuje też i scenografię, więc mamy elementy kaszubskie, ale zobaczcie, że ponad aktorami jest Jan Matejko. Więc to były te czynniki pewnego naddania, nazwijmy to, politycznego czy patriotycznego. Nie do końca wiązało się to z samą aktywnością teatralną, z samym czynnikiem artystycznym, ale znowu dla
Kaszubów, którzy widzieli tego typu propozycje w latach 70., było to niezwykle istotne. A w latach 80., kiedy były wielkie obchody odsieczy wiedeńskiej na przykład Lipnicy, gdzie właśnie wówczas teatr zaprezentował tej społeczności spektakl Kaszubi pod Widniem, to było po prostu wstrząsające w bardzo pozytywnym słowa znaczeniu. I znowu pamiętajmy, że lata 70., 80. dla Teatru Tęcza no jakby nie zakończyły tutaj się z tym spektaklem, bo kto wie, czy artystycznie nie najdojrzalszym był Remus, rycerz kaszubski. Tutaj zdjęcie z tej realizacji, gdzie teatr już wyraźnie w konwencji lalkowej był grany, co prawda po polsku, z wtrętami kaszubskimi, ale to był spektakl niezwykle ceniony w całym ruchu teatralnym, można powiedzieć, całej Polski. Teatr Tęcza grał go na przeglądach pomorskich, ale i na festiwalach ogólnopolskich i przyjeżdżał z tym spektaklem z nagrodami. Świadczy to, że tradycja kaszubska zyskała niezwykłą taką ciekawą artystycznie formułę i została ona zaakceptowana, przyjęta i tylko można powiedzieć, że tylko oczekiwano, co będzie dalej. I tym kolejnym aktem jest wejście w jeszcze inną tradycję teatralną. W Chojnicach w latach 80. Znowu zagrano Kaszubów pod Wiedniem, znowu na podstawie Jana Karnowskiego, ale absolutnie w innej konwencji. Tam przed chwilą widzieliśmy lalki, a więc konieczność oglądania z bliska. Natomiast tu w Chojnicach autorzy Teatru Stop z Koszalina i Teatru wówczas Stop, który częściowo był ze Słupska, plus zespół licealny z samych Chojnic, więc reżyseria Mirosław Gliniecki i Stanisław Miedziewski, przygotowali spektakl plenerowy, rozgrywający się w nocy. No takiego wydarzenia w Chojnicach i na całym Pomorzu nie było. Jak ze wspomnień wynika, ponad 1000 osób oglądało przedstawienie plenerowe z ogromnymi, jak widzimy, ogromnymi postaciami niesionymi na ogromnych takich drągach. Cały spektakl nagłośniony potężnym wzmocnieniem dźwiękowym i na końcu także sceny z żywym planem, z żywym ogniem, więc niezwykłe przedstawienie, które pokazało plastykę wyobraźni kaszubskiej. Teatr, który nie musi być studyjny, ale może być taki oto napowietrzny. I kolejna miejscowość, wchodzimy już w lata 90. Mała miejscowość, jakże aktywna, jeżeli chodzi o teatr. Sierakowice. Teatr Kaszubski w Sierakowicach, który początkowo był animowany przez Barbarę Klawikowską, która postanowiła założyć zespół Bina. Zespół oczywiście amatorów. Mówię oczywiście, bo miejscowość niewielka i to była znowu oddolna inicjatywa. Zespół, który postanowił grać wówczas świeży repertuar. Czyli nie sięgano już może bardziej do klasyki jak Hieronim Derdowski czy Aleksander Majkowski, ale sięgano po autorów, którzy żyli obok. Czyli na przykład sięgnięto do Antoniego Peplińskiego czy Aleksa Peplińskiego, sięgnięto po na przykład Stefana Fikusa z Lęborka, więc oto znaleziono w najbliższym otoczeniu świeżą twórczość. Ona była ukierunkowana na to, aby zaistnieli dorośli w tej twórczości, ale także, żeby zaistniały dzieci. Kto wie, czy ta decyzja twórców działających w Sierakowicach, tutaj widzimy na przykład okładkę takiego przypominającego dziesięciolecie istnienia przeglądu już właściwie Kaszebsko-Bina. Kto wie, czy tutaj nie najcenniejszą
najcenniejszym efektem tego wydarzenia było to, że już grano te spektakle nie tylko przez osoby, nazwijmy to, nie wiem, 30+, tylko zaczęto grać spektakle, repertuar kaszubski właściwie 20-. To chyba się dokonało dzięki tym inicjatywom w Sierakowicach. To jest, przed chwilą Państwo widzieliście, zaledwie tylko jedno wydawnictwo, które pokazuje 10-lecie, natomiast trzeba mieć świadomość, że 20-lecie właściwie powinniśmy mówić o 20-leciu przy tym przeglądzie, który początkowo był wiejski, był ograniczony do występowania, nie wiem, 5-6 zespołów, potem był międzypowiatowy, potem był właściwie wojewódzki i już skupiał ogromną ilość osób. I ten bakcyl tego, co się nazywa kaszubskością teatralną, został przekazany młodym odbiorcom i do dziś, jeżeli patrzymy na dynamikę rozwijającego się ruchu teatralnego na Kaszubach, to chyba najwięcej teatrów szkolnych, dziecięcych jest właśnie. Tu chcę jeszcze takie smaczki pokazać, bo oczywiście Sierakowice, ale także Parchowo. Parchowo ze względu na to, iż na przykład Jaromir Schroeder, dzisiaj kojarzony jako teatralnik, ale musimy pamiętać o jego ojcu, o Stanisławie Schroederze, który te propozycje teatralne rozwijał włącznie u siebie, a potem musimy przypomnieć sobie żonę Jaromira Schroedera, która tutaj występuje, jest na zdjęciu w dolnej partii, kiedy zdjęcie pokazuje sztukę Hanka Sążeni. Małe Parchowo, które wykreowało Remusa, jeden z najciekawszych spektakli, pełnospektaklowy układ teatralny, gdzie można powiedzieć dojrzewał zespół przez najpierw Misteria, potem do spektaklu niezwykle ambitnego. Spektaklu, który zaistniał i znowu wygenerował cały festiwal biesiad teatralnych w Parchowie. Biesiad, które były początkowo znowu inicjatywą skupioną wokół Parchowa, natomiast im później, tym więcej było zespołów z całej Polski, a już przyjeżdżały także i zespoły z Fryzji, czy nawet z Japonii. To znowu pokazywało atrakcyjność teatru kaszubskiego na arenie już właściwie ogólnoświatowej. Dalej idąc, mogę tylko przyspieszyć, bo jak się spotkamy na kolejnym wykładzie, to będzie można jeszcze dopytać się o kilka zjawisk. Chcę wspomnieć o fakcie, że oprócz tych miejscowości musimy jeszcze wspomnieć o na przykład Jasieniu, bo niewielka miejscowość Jasień miała i ma swoją imprezę teatralną pod tytułem Jasień Teatralna. Musimy wspomnieć o inicjatywach, które się rozgrywały w Brusach, gdzie przy Liceum Kaszubskim działała i do dziś w jakimś sensie działa Felicja Baska-Borzyszkowska, która mnóstwo spektakli zrobiła, można powiedzieć, najważniejsi autorzy kaszubskojęzyczni już są zrobieni przez zespół, zresztą zmienny zespół, który prowadziła Felicja Baska-Borzyszkowska, ale od Brus znowu mamy blisko do Chojnic i jest tam przecież bardzo ważny festiwal Zdrzadnio Tespisa, który pokazuje różne aspekty teatru kaszubskiego. Można by się chciałoby się więcej i więcej takich festiwali czy takich propozycji, gdyż tylko wydaje się przez wzajemne kontakty, przez dyskusje na temat, co robimy, dlaczego robimy, może ów teatr kaszubski się rozwijać. Zdrzadnio Tespisa pokazała przez kilka lat, przez kilka edycji tego festiwalu, że można robić bardzo różny teatr, zarówno właśnie dalej obrzędowy, jak i ten współczesny, ale może i także warto iść ku eksperymentalnemu. Z innych też inicjatyw chcę powiedzieć, że na przykład w miejscowości Linia był przez moment kaszubskojęzyczny teatr prostolinijny, który raz grał po polsku, raz grał w języku kaszubskim, teraz znowu gra w języku polskim, więc ta sytuacja pokazuje, że
Oddolność inicjatyw teatralnych kaszubskich jest czasami bardzo poruszająca i bardzo cenna, ale z drugiej strony, jeżeli nie ma administracyjnego czy instytucjonalnego osadzenia, no, potrafi zaistnieć i za chwilę zniknąć. Cały czas niezwykle ciekawym zjawiskiem jest ścinanie kani. Zapowiedziałem na początku wykładu, że to jest wielki temat i teraz tylko go troszeczkę nieco rozwinę. Ścinanie kani, chcę powiedzieć, proszę Państwa, że to jest najstarszy chyba przykład teatru kaszubskiego, notowany w XIX wieku przez Floriana Cejnowę, który opisuje ten obrzęd, nie mając właściwie stuprocentowej pewności, czego on dotyczy. On sam nie do końca rozumie sceny, które się tam pojawiają. I kiedy pytał aktorów, czy też aktantów, ci, którzy grali, co oznaczają te figury, czy te zachowania, oni także do końca ich nie rozumieli, mówiąc, że dziedziczą coś po przodkach. Więc prawdopodobnie z antropologicznego punktu widzenia patrząc, ścinanie kani jest zapisem takim właściwie przedchrześcijańskim, zapisem teatralnym czynności magicznych, które wykonywali nasi przodkowie, aby zgromadzić siły natury w jednym miejscu, aby ptaka ofiarnego poświęcić na rzecz dobrych plonów. I to wydarzenie istniejące od zawsze, można powiedzieć, pierwszy raz notowano w połowie XIX wieku, cały czas istniało w kulturze kaszubskiej i istnieje do dziś. Teraz inne kwestie. Dzisiaj, tak jak tam była okładka ze sfilmowanego ścinania kani, tak i dzisiaj coraz bardziej nowe media wchodzą do rzeczywistości teatralnej i oto możemy dzisiaj na przykład oglądać sfilmowane przedstawienia, na przykład tutaj Jana Drzeżdżona na podstawie opowiadania Monika, film Andrzeja Sypajło Testament. I dzisiaj też jak idziemy do teatru, na przykład Teatru Miejskiego w Gdyni, oglądamy przedstawienia, ale oglądamy aktorów, oglądamy muzykę, która zewsząd na nas działa. Oglądamy także to, co jest wyświetlane. Dzisiaj oglądając Teatr Kaszubski, oglądając na przykład Przygody Remusa, wiemy, iż nie jest to już tylko taka rzeczywistość małej salki. Dzisiaj ten arcyutwór literatury kaszubskiej, czyli Rzece i Przygody Remusa, jest proponowany w formule teatru snów, w formule teatru ulicznego, gdzie także jest wielka możliwość odgrywania w każdym miejscu, na każdym placu, gdzie także szuka się ekwiwalentu dźwiękowego czy ekwiwalentu w postaci obrazu scenicznego, aby już sam tekst nie dominował. W Gdańsku możemy iść z młodym człowiekiem, razem oglądnąć interpretację także Remusa poprzez teatr miniatura, poprzez teatr, który robi skrót metaforyczny, który robi teatr plastyki i w ten sposób odkrywa tradycję kaszubską. Oczywiście, tak jak mówię, możemy pracować z teatrem kaszubskim na poziomie dzieci, możemy pracować na poziomie młodzieży, możemy pracować na poziomie dorosłych. To, co rysuje się przed nami do jeszcze zrobienia, to mnóstwo rzeczywistości, która wręcz czeka na nas. Możemy to zrobić spontanicznie, ale możemy też myśleć o tym, aby wreszcie doczekać się do teatru instytucjonalnego, kaszubskojęzycznego, aby wreszcie zaistniało centrum, które poprzez aktora, reżysera, autora tekstu i widownię utrzyma i rozwinie kulturę kaszubską poprzez teatr.